Merci Seigneur, gloire à Dieu. Frères et sœurs en Christ, chers amis, bonjour à tous. Et bienvenue dans le précieux nom de Jésus-Christ. Merci Seigneur, alléluia. Les nou beni Lesegner enn moman ansam, frères et sœurs, pour la parole de Dieu. Notre Dieu, notre Père céleste, nous bénis toi dans le précieux nom, merveilleux nom, glorieux nom de Jésus. À toi seul soit toute la gloire. Merci Seigneur, merci Père éternel, pour tout ce qui to fer, car tout ce qui to fer, to fer li gran, to fer li bon et to fer li merveilleux pour la gloire de ton nom. To apel nou, Seigneur, nou to zanfan, nou mars dan to lalimier, nou fer twa konfians dan tou seki nou fer, car to nom li gran, li sin, li admirab et li magnifik. To nom li tout-puissant, Père, qui est élevé au-dessus de tout le nom. Merci Père, dans le nom de Jésus-Christ, pour ta parole ki pou donn nou enn nouvel ekleraz aujourd'hui, encore une fois. Merci Père, merci Jésus. Amen. Nou pou get enn tigit dan Levanzil de Jean, chapitre 11. Mo pou lir tout simplement deux versets dans la parole de Dieu avec vous. Mo pou lir le verset 25 et le verset 26. Get ki li dir? Jésus dit : « Je suis la résurrection et la vie. Celui qui croit en moi vivra quand même il serait mort. Et quiconque vit et croit en moi ne mourra jamais, jamais, jamais. Crois-tu cela ? » Amen. Wow. Aujourd'hui, mo le partaz avek ou dan la parole de Dieu. Alors, dans une autre dimension de la résurrection, seki mo dir, eh bien, la puissance de la résurrection. Zot kapav dir bien for, la puissance de la résurrection. Ekout sa bien, frères et sœurs. Eski zot pre pou enn mesaz de la résurrection? Résurrection, alors donc, seki ve dir, les mo explik zot enn puissance de résurrection, koman sa li fer, ki Bondie li manifeste atraver enn résurrection. Nou tou kone ki isi, dan la parole de Dieu, li pe koz la résurrection de Lazare. Nou pa pou explik tro lor Lazare, me nou pou explik lor la résurrection. Seki ve dir, kiksoz ki mor, ki revinn a lavi. Se sa la résurrection. Fini mor, retourn a lavi, regagn lavi, regagn nesans, apel sa résurrection. Lazare inn mor, inn resisite. Jésus Christ inn mor, inn resisite. Setadir, Jésus Christ inn resisit Lazare. Dieu finn resisit Jésus Christ, Dieu le Père. Et à travers la mort de Jésus-Christ, so lamor, e nou osi, nou resevwar la résurrection avec Jésus-Christ. Li dir bien, celui qui croit en moi vivra quand même il sera mort. Kanmem, kan li mor, nou kapav arive mor, me nou kontign viv. E li dir bien, isi dan la parole de Dieu, eski nou krwar sela? Konpran sela bien. Eski ena kiksoz ki mor dan ou ki bizin et reviv? Petet, chers amis ki pe ekout mwa a la tele azordi, kapav ena enn lorgann, enn manm dan ou lekor ki mor, ki pa pe fonksione, na pli fonksione. Petet lasians medikal finn preskrir e sa manm la, sa lorgann la, fini mor. Seki zot trouve, zot krwar, zot konpran ladan, li koumsa. Me Labib dir nou koumsa, avek Jésus Christ, si nou krwar an Jésus Christ, nou krwar dan la résurrection, tou seki mor regagn lavi. Li dir bien la, li dir bien isi dan la parole de Dieu, et quiconque vit et croit en moi ne mourra jamais. Seki ve dir, mem nou pe viv, nou krwar dan Bondie, si ena kiksoz ki mor la, li pou regagn lavi. Wow! Exact. Eski nou krwar sela, vous? Krwar mwa, konpran sela. Ninport ki kapav inn mor dan ou, li kapav ou rev inn mor. Li kapav ou lespwar inn mor, li kapav ou konfians inn mor, li kapav ou konviksion inn mor. E ou finans, ou kontra, ou finans, domenn finansie kapav, petet li kapav osi dan ou lavi di maryaz, ena kiksoz ki mor. Posibleman, pa kone, frer e ser. Alor, li kapav enn lorgann. Alor, avek Jésus Christ, sa vinn koumsa, tou kapav resisite e revinn a lavi. Li dir bien, eski nou krwar sela? Fodre ki ou pe atann kiksoz, frer e ser, de la part de Dieu pou trouv enn mirak, enn delivrans, enn gerizon. Si ou pa pe atann nanye, ou pe dir, get kan, Labib dir nou koumsa, kan Mart e Mari, so frer Lazar inn mor, kan Zezi Kris pe koz larezireksion, Zot dir, "Wi, nou kone ki li pou resisite, li pou remor, li pou reviv enn lavi, e li pou revinn a lavi le jour de la résurrection." Zezi Kris, li pe koz azordi, mintnan la. Li pa pe koz sa rezireksion kan ou fini mor, apre lamor la, li pa pe koz sa la, li. Li pe koz larezireksion pou azordi, mintnan. Zot pe konpran, frer e ser? Enn rezireksion kapav realize dan ou lavi. Si ena enn lorgann, enn manm dan ou lekor, dan ou lavi, ki pa pe fonksione, Bondie kapav redonn li lavi azordi mem. Ekout sa bien, dan Actes des Apôtres, chapitre 2, les nou get sa enn tigit ansam rapidman, mo anvi lir li avek ou. Le verse ki mo pou lir avek ou, Actes des Apôtres, chapitre 2, verset 24. Get ki li dir. Dieu l'a ressuscité en le délivrant des liens de la mort, parce qu'il n'était pas possible qu'il retenu par la mort, veut dire par elle. Amen. Get bien ki li dir, Dieu l'a ressuscité en le délivrant du lien de la mort. Veut dire lamor, ladelivrans, kan tou kiksoz ki mor, tou kiksoz ki mor, veut dire ena enn delivrans kan nou krwar dan Bondie. Dieu l'a ressuscité en la délivrant de la mort. Veut dire, lor tou seki mor, Bondie aport enn delivrans. Delivrans dan le domenn de la rezireksion. Enn delivrans dan enn domenn de bann kiksoz ki mor, Bondie redonn lavi. Kone kan ou trouv, ou dir enn mirak, petet ena lipie ki pa pe fonksione, lipie refonksione, lame ki pa pe fonksione, li refonksione, enn lorgann dan ou lekor ki napa pe fonksionn normalman, ou sistem respiratwar, li pa fonksionn normalman, ou petet ou lerin kapav inn arive enn problem, ou dir, ou pe baz lor dokter, ou dokter inn dir sa, dokter inn dir sa. Me Bondie pa dir sa, li. Bondie dir tou seki inn mor, li aport enn delivrans. Dan seki mor la ki Bondie aport delivrans. Kot linn mor, pena nanye, dokter, sians medikal pa kapav fer nanye la. Tou inn refiz ou. Napli kapav fer ou nanye avek ou. Bondie aport delivrans ladan la. Amen. Zot pe konpran sa, frer e ser? Die aport enn delivrans, li aport enn rezireksion, parski li dir li pa posib pou ki lamor retenir li. Si Bondie dir pou Zezi Kris, lamor pa kapav retenir li. Mwa, mo enn anfan de Die mintnan. Si ou krwar dan Zezi Kris, lamor pa kapav retenir ou, lamor pa kapav retenir kiksoz ki ena dan ou, le bezwin aport enn rezireksion dan le nom de Zezi, mintnan mem. Amen. Zot pe konpran, legliz? Ekout sa bien. La puissance de la résurrection, se ki nou lafwa li plas dan kiksoz ki vivan. Zezi Kris, li mor, se vre. Me linn resisite, alelouya, amen, amen, amen. Linn resisite, vedir lamor pa finn ena pouvwar, li pa ti posib pou ki lamor retenir li, parski limem lavi. Il est celui qui donne la vie et celui qui apporte la délivrance. Amen. Zot pe konpran sa, chers amis? La résurrection, se vedir, se ki Zezi Kris donn lavi. Alors, la signification du mot résurrection, ekout sa bien, frer e ser, sa pou ed ou boukou. Vedir relance à nouveau. La résurrection veut dire rétablir, veut dire rebâtir à nouveau. La résurrection veut dire revenir à la vie. Encore une fois. La résurrection veut dire aussi et revenir du tombeau de la mort, sortir du tombeau vivant. Sa vedir nou, Jésus-Christ est Seigneur, il est sorti du tombeau, il est Seigneur. Amen, amen, amen. Il est vivant, le Seigneur. Nou pe servi enn Bondie, nou lafwa li plas dan enn Bondie ki vivan, ki lamor pa'nn kapav tenir li. Apel sa larezireksion. Si sa Bondie la, li vinn mo Bondie, li vinn ou Bondie, li vinn to Bondie, alor kiksoz ki mor dan ou, dan twa, Die kapav resisit li pou twa azordi. Azordi mem, mintnan mem, Die kapav resisit li. Nek sena tou selman dir, Segner, tou seki mor dan mwa. Twa to kone, ou kone, mo frer, mo ser. Ou dir, Bondie, resisit seki mor dan mwa la, redonn lavi ladan. Die pou donn lavi dan seki mor. Amen. Ekout sa bien. E sela ve dir larezireksion, le moman ki nou inn plas nou lafwa dan selwi ki inn resisite, ve dir Zezi Kri, e li inn resisite, nou kapav relans anouvo. Nou kapav osi, ve dir, frer e ser, e ki ena enn rebatisman, enn retablisman nouvel dan ou lavi an Zezi Kri, azordi mem. Zot pe konpran sa, frer e ser? Ki kiksoz kapav pe fatig ou, ki kiksoz kapav pe domine ou, pe tourmant ou, li kapav ou douler, ou malad, ou lasante. Alor, ou pa pe trouv okenn soulazman, okenn gerizon, okenn retablisman. Ou pe pran tou medikaman, tou preskripsion ki pe donn ou, tou seki medsin pe donn ou, tou seki lasians pe donn ou, medikal pe donn ou, ou pe swiv tou tretman ki dokter pe donn ou, ou pa pe trouv okenn solision. Azordi mem, Die kapav resisit tou bann lorgann, tou bann manm dan ou lekor ki inn andomaze, ki inn afekte, ki dokter inn dir pa pou kapav fer nanye. Die, li pou aport enn mirak dan ou lavi azordi, par larezireksion. Si ou krwar ladan, ou mirak, li pou azordi mem e li pou aster la mem. Dir le mirak dan larezireksion. Ankor enn fwa, bien for, le mirak dan larezireksion. Napa dir wi, me, wi, me, wi, me. Met dan kwin tou sa bann me la. Ena konfians, ena lafwa dan larezireksion de Zezi Kri. Labib montre nou, mo kapav montre ou boukou referans biblik dan laparol de Die, ki Zezi Kri e selwi ki kapav ankor, li limem, li pa'nn sanze, li ankor kapav fer de mirak pou tou bann dimoun ki krwar dan so parol. Zot konpran sela? Ekout sela bien, frer e ser. San larezireksion, li inposib pou ki ou resevwar kiksoz ki vinn di siel. Si ou napa pe kapav krwar ladan, mo napa pou kapav fer nanye pou ou, Bondie osi pa pou kapav fer nanye pou ou. Ou bizin met ou konfians dan Bondie so parol. Me ou atann, larezireksion de Zezi Kri kapav fer lesiel vinn ver ou mintnan mem. Dir, larezireksion de Zezi Kri fer lesiel vinn dan mo lavi mintnan mem. Zot pe konpran sa, frer e ser? Alor, tou seki paret inposib dan le sitiasion inposib, bann kriz, kot ena linposibilite, la kot pou ou, ou limit li arive la, pou Bondie li koumanse. Zot pe konpran sa? Pou Bondie koumans mintnan mem. Get bien ki li dir dan Actes des Apôtres la, li inposib pou ki lamor retenir Zezi Kri. Li inposib pou ki lespri de lamor retenir ou mirak ou delivrans pou, parski Bondie ki fer sa rezireksion, pa personn. Die li fer sa pou mwa, pou ou, pou nou e pou tou dimoun. Parski Die limem ki resisit Zezi Kri. Wow. Konpran sa bien. Legliz, azordi, zot pe viv dan enn labitid. E san le pouvwar di Kris, nanye pa pou kapav realize, mo frer, mo ser. Fode ki legliz sorti dan sa labitid la. Sorti dan sa fason de viv normal. Ou viv, ou rezonn avek ou rezonnman, ou pa pe rezonn selon Bondie, selon parol Bondie, avek lafwa, avek laparol de Die. Parski legliz, alor, san sa pouvwar la, san la pouvwar de la rezireksion, zot pa pou kapav trouv kiksoz dan zot lavi. Fode ki ou krwar dan enn pwisans de la rezireksion. Le moman ki ou krwar dan la pwisans de la rezireksion, kiksoz pou realize, mo frer, mo ser. Krwar mwa, zot, krwar mwa, krwar mwa, krwar mwa. Die pou intervenir, Die pou azir. Ou kapav ena boukou bann sitiasion, ou kapav ena boukou bann bezwin. Konpran sa bien, la rezireksion, se enn kontiniasion de la vi de Zezi Kri dan nou. Kan Die resisit Zezi Kri, li mor, li krisifie, li mor, li resisite, ve dir la rezireksion, se la kontiniasion de la vi de Kris an mwa, an ou e an nou, e an tou seki krwar dan so parol. Zot pe konpran sa? Si ou krwar, Zezi Kri li vivan dan ou. Dir, Zezi li vivan dan mwa. Zezi li vivan dan mwa. Si Zezi li vivan dan mwa, seki vedir, kan li vivan dan mwa, tou lorgann ki ena dan mo lekor, dan mo manm, mo lekor, dan mo lavi, dan mo lam, tou regagn lavi avek Zezi Kris. Zot pe konpran, legliz? Si ou konpran sa, de grann soz arive dan ou lavi. Si ou konpran sa, de grann soz arive pou ou mintnan mem. La rezireksion, se enn pwisans de Die ki manifeste dan ou lavi. La rezireksion, se la pwisans de Die ki manifeste dan lavi de set om ki apel Lazar. La rezireksion, se ki Lazar, alor, Mart e Mari finn trouv la rezireksion de zot frer ki apel Lazar. Tou lemonn ki ti la inn trouv la rezireksion. Nou, nou trouv li dan laparol de Die. Me ou pou trouv li dan ou lavi azordi. Amen. La rezireksion, se ki Zezi Kris, li reel, li vivan. Mo anvi priye avek ou, mo frer, mo ser. Mo anvi donn enn ti koudme dan lapriyer pou priye pou ki Bondie li intervenir. Pran ou lame, met kot ou leker. Priye avek mwa bien for, dir avek mwa, Seigneur mon Dieu, dans le nom de Jésus. Notre Père céleste, m'approche de toi aujourd'hui, m'approche de toi, mo vinn ver twa dans le nom de Jésus. Mo bezwin to led, Seigneur, aujourd'hui même dan mo lavi. Tou lorgann ki pa pe fonksionn normalman dan mo lekor, to parol dir mwa ki to finn resisit Zezi Kris. Plis ki to finn resisit Zezi Kris, Seigneur, alor, atraver la rezireksion de Zezi Kris, to kapav aport enn rezireksion dan mo lekor, dan mo bann lorgann, dan mo lavi, dan mo manm de mo lavi. To vivan dan mwa, Seigneur, to parol dir, mo le experimant la rezireksion dan mo lavi azordi mem. Par enn mirak, par enn delivrans, par enn gerizon dan mo lavi, dan mo lam, dan mo let, azordi mem, aport enn renouvelman dan mwa azordi. Aport enn rezireksion dan mwa azordi. Redonn mwa lavi azordi, Seigneur. Petet mo lavi kretienn ti enn tipe anba lao, leze leze, anler anler. Redonn mwa sa lavi vivan pou servi twa, pou priye twa, pou sers twa dan tou le domenn de mo lavi. Redonn mwa lavi, Seigneur, aleluya, pou ki mo kapav vreman ena bonn lasante, mo kapav priye twa, sers twa, vinn dan to prezans e loue twa, elev to nom e donn twa tout laglwar. Redonn mwa enn rezireksion. Redonn mwa enn lavi ki mo kapav kree an mwa, Seigneur, azordi, set vi reel, set vi vivan, Seigneur, set gou de viv kom enn kretien, Seigneur, ki ena lazwa de viv. Petet ou gou de viv inn mor. Die kapav redonn ou gou dan lavi pou viv. Petet dan ou lavi, dan ou fwaye, ena pli ena sa gou la. Die kapav redonn sa gou la dan ou fwaye, dan ou fami. Die kapav redonn ou lasante. Die kapav redonn ou le boner, lape e lazwa pou viv, pou servi li. Krwar mwa, zot, nou priye Bondie, Seigneur, dans le nom de Jésus, dans le précieux nom de Jésus, restaure et renouvelle la vie dans moi, Seigneur. Papa, mo dir twa enn gran mersi dans le précieux nom de Jésus-Christ. Redonne-moi la joie de vivre à travers la résurrection de Jésus-Christ. Seigneur, to redonn mwa lape, lazwa e lamour. Mo krwar dan twa, mo krwar dan to parol, mo krwar ki to'nn resisite pou mwa, mo krwar dan la rezireksion de Jésus-Christ, Seigneur. Merci, Père, pour la résurrection dans le précieux nom de Jésus-Christ. À toi la gloire, à toi l'honneur, à toi la louange, Père, dans le précieux nom de Jésus-Christ. Seigneur, mo priye twa pou tou seki pe regard sa video la. Pe inport sitiasion de zot lavi, Seigneur, sitiasion de zot problem, zot difikilte, zot soufrans, zot maladi. Per, mo priye twa pou tou seki malad, Seigneur. To lame pwisan ki tous zot, geri zot, delivre zot, Seigneur, redonn lavi e la rezireksion dan tou kiksoz, Per, dans le précieux nom de Jésus-Christ, mo priye twa, au nom de Jésus, la délivrance, le miracle, la guérison, li opere dan lavi de tou ton pep, tou seki ena bezwin de twa, tous zot mintnan mem, dans le précieux nom de Jésus-Christ. Nou dir twa enn gran mersi. Aleluya. Gloire à Dieu. Merci Seigneur. Amen, amen, amen. Ki Bondie beni ou e kot enn gran pwisans de la rezireksion manifeste dan ou lavi, dan ou lakaz, dan ou fami e dan ou lasante. La pwisans de Jésus-Christ, parski Jésus-Christ li vivan, li resisite e li vivan dan ou lavi. Ki Bondie beni ou e à la prochaine fois. Amen. Bye bye.